Tamam. Başlıyoruz. Aç. Gel miletê Zazu, gel guştarîyo. Ez ume dewê Îge Mezel û kîşte raşte dadê mi, nomeyê Xonê Mehmalî. O cura kîş zêne dewijê Eşela Heydura, naca Xeş. O kîşte mine çepiz, dat Ehm cîrûn babî mi, ma ete kîşte fek ber bûn dat Ehmî rûnişt. O ma qeyl binê în ra sual bik, derheqê xebatê dew û extîyar may, roşnay çi ma heta êr yin se kerd, çi qeyde dew kerda. Cîranetê yin senîn bîya, enay ser ma va ma yo çekim bik û ma bid şima guştarî, înşallah şima zî pê keyfweş ib û şima daha guştarî bikî, ma zî pê keyfweş bê. Û ez inka naca Xeşe, binê derheqê heta êr se kyo, çi bî pîl û çi qeyde keye kerd, dew kerda, ma tira sual persên, înşallah ya zî cewab bik. Ê nacê, elona tu dest şima êr, heta êr şima se kerd, şima çi bî pîl? Ma xele çîna pê başî, ma xele çîna, ma muşine kerd, ma hole kerd, ma awkay ma zaf bî, rî ma zaf bî, borê ma zaf bî, tertemîz. Ma meşkonê guştîn ma meşeyni ma, tûr vay ma se kerî. Maşallah tertemîz ma vîyarnay, ma non kurê kuer non ca werdî. O enkey, o gilgil tûr werdî, o enkey şinî çina nû hêni ra onî wenî vûn, eh ma nîweş, eh ma nîweş. Çok şükür Allahî mi rê. Hemdallah ma ke ke ma qic ma 10 heb qic ma, 10 hebina her yew hetka çi çew çi. Belê, belê. Awa heta têre ben ma zaf pê hîvî, ma zaf berî dey. O mo helena hela saet ra heta heciya, hecî şi, o ma kotî, ma kot çuwa. O okey ma peysaya, o ma nika teş teqeno, o boston, boston iz batal şo, dar dik iz batal şo. Da ma sek. Allah çiz va otsa. Amena. Vuna qay najê mi vuna heta êr ma dewar weye kerd, ma mêşk şonay, ma cuyîn kuey. O vuna Oca batal ye. Enka ma batal vuna Hesey, Allah rehmet xu şiyo rehmet. O vuna ze kê laj xu Hesên de wu onîn mi. O hel ina hela saet iz ina saeta. Ma tedê bo çuwa. O vuna enka ez çuwa mi dest de, ez kewta çuwa vuna ma sek, gencê dim extîyare ya vuna. Îna vuna. O ez inka qayîla dadê xu. Yanî ena ez ê bid şima şinasnayîş. Dadê xu ra çend sual pers. Dayê tu se kerd? La mi zî eynî. Ma cara yew qela ma yew, yaş ma yew, kar gurey ma zî eynî yew. O ma zî xur meşk şonan, mi çer heb meşk pey pişte şonay. Ma peyaz xur pey çî potîn. Ma tu ra baş dewar şeş hewte heb se heb hemik ra biz ra gay ra ma miqat yer ma şonay gawiney kerdî. Mi qic xo yew kerd xo kul bî kerd xo paşt bî destî girewtî. Ma şîn heta ta bone. Ma şîn ma xo ra qic xo girewtî ma omên ver rîd hema wite kewk dayî ci. Ne şuşa bi ne çîk bi ne çî ma xo rê feqîrey dîn. Mi her xo girewtî şîn kuy Hemedon daxî est. Ma şîn kuy Hemedon a va şînen. Ard pê gay biz xo ma ne kepek dayîn ci, ma ne cew dayîn ci, ma ne çîk dayîn ci, ma xo rê pê vaş miqat kerdî. Ê maşallah daha lezzet daha. Şew 20 heb misafir mi. Belka ma 70 tenê yew taştê ma no werdî. O gey ma maşallah tê bon ma zî, wulay bon herrî, îke kuîşk virayt, verno xo çongil kenî, demir kenî, yew luqmeyê şume merdon xo zî. Qedîya şî ya. Tuz qedîya. Enka gel milete Zazo, dat mi Ehme yîz, yanlış nîbse wexta qic be Îge Mezelî yîz, osta bi, ostayê dîsu bi, yanî pê kero dîs kerdî. O başka yona sanat yîz, vuna qey küçük, demirîn çinî mi vîryen, yi küçük darîn viraştîn, milet pê ayno no werdîn. Destik meşko viraştîn. Yanî sanatkar yew merdim, değer îz vatîn. Mi vîryen, anka ma nişken tira değer bigîr. Yalnız aqayla wîz binê derheqî zemun verî, derheq sanat xu, derheqî gencey xu, wîz şima di qal, xeber bid. Bas wula yaş ma zî eynî yew yaş. Wala ma mesela ma ez şas koyî. A feqîrîya ke mi dîya, yanî kutikî zî nêdî. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Rûyek veyva qarna, hîrî rûj hîrî şew bînî a tuyer, ez fek ser kota, ne firra awk ne luqmê non. Evet. O tu rê vajî, Hîrê roj hîrê şew mi nêvatê hêne dinya lela şoyo yo mar bir gaz bibe. Evet. O ma nêfte bin tila xo bin. Çik ya. Pêro mi zuna zaf dinya de. Xonê Emîn ûme na va ero va tê de gever va xem yino va. Xem yino va ehemeq va ward ward. Allah tu ra razî be, ez arda non tu kerd, pîr day min werd, mi da pirê jê ra bîbîn mişnak masnaf kerd, ez umeya. Maşallah, maşallah. Ma zaf feqîrê dî. Çimkî ez 8-9 serre bîya, dadî babî mi, babî mi darê belgom, dadê mi darê belgom, babî mi aşmê sibat, rojê 4 sibat. Çiyê kor dest veyvû. Allah rehmê xo pêk. Yanî Allah rehmê xo pêk. Ay çar ne tûr var lastik, ne çîkê. Yew zengîno ku bibîn qijin xo şîn sol deştên. Ling warway minî ay telûn gewenû ra emnûn ma gay bin spetanay. Bin gon ma qesên rîm rojaw de bîn ma şo çim pîrin. Rek vêşayn. Enka ah ta vîne. Ma vatê, ma vatê, wa pîzê ma mird. Kurik beno. Yew beno. Yeter wa pîzê ma de. Enka tonîn ez bonî, ez şina cemato, yeqînê to ena qal bon rind. Ez şina key mîrik, wext non yen tonîn sifre ard ke. Çi yemeko ez ard kerd ser, mîrik awca ser, sen qenepîya aw nên tira, ha, Mehmed Seîd yo, bo yo piyonz nîyard. Belê. A piyonz nîyard. Kutik nîyard. Ney, kutik arda, piyonz nîyard. Tonî hadi bir, buyurun. Cemaet no awca ben, hele bir o qetînê no nîyard. La vallahi, vana aw çiyo ki mi zî, mi bir şey mi ra nîyasen. Mi zî çina ki, çina wey. Wala ya, yew sare piyon. Ez îna vajî Mehmed Seîd bişerma ew sare piyon. Ha. Belkî mi yew ver tira bikerî biwerî. Ez na tira her la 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 xur xur de. Ti sola yew merdim mîrik nî. Ti sola mîrik nî. Ti îna ken ya mîrik bişer. Kî da bîne hêna şina cemat. Ha, en qeyde ti, de, ena, dest xo şima ser barîna, şima tê xo. Ha, ser şima, mêrika ser qina bîya laq, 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 ha, bon, bon, bon. Mehmed Seîd vecîn fek ver, selam aleyk. Peyra nase ome, ne dî. Ay, umbaz wazen ti xeyr ome, buyurun, buyurun, roşen. Behar xeyr ken, ho, ho. La. Siba en gurê mi kun ci û mi gureyî nêqedêna. Belê, siba belê. Eşya a gurê mi nêqedêneno. Ham azina çil be eca. Buyurun, buyurun, arzu cetî tu men. Ti kêw men hele, buyurun, bête ceme. Kaşken, no hewimîye, hewimîye. Baz kişte çewe. Abona ero bo nama newa xo erqile, eta jê kunay merdim. Warişt bo ha yağ keno. Ek siba pey gurê xo biqede. Qeyîna, ero îna ba, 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 meydona ra. La qey, kocam mîrik, cumîr, ber ome zerre, milet xo rê dêsî giro, qetera nêasena. Belê. Mîrik yağ ken, pey gurê xo bi. Zaman ma îna bi qurban. Evet. Gel miletê Zazo. Şima za vînên, şima za guşterî kên, ez texmîn kena, dat mi Ehmed vono. Von e qij bîya, von dadî babî mi şî rehmet. Von e hîrî çar şew von e xwu rê bin tuwerû di rakota. Von mi zor û zehmet zaf dî. Û enka ez von dinya ena ya, hel ena ya. Ma heta enka omey. Û ay çax hêna rind bi sey inkay. Çunkî von hên qedr û qîmet nîmend. Çend bena zengînê vera bena calê. Vatê ma eno. O înşallah şima zî ma guştarî bik, şima zî pê keyfweş bib. Ez şima hemîne zaf zaf teşekkür kena. O weş bonî xwu, Allah rahetê bido, şima rê oxir ib.